bocil posang teman-teman. Tidak, lihat. Ini ada balon warna kuning teman-teman. Wow, lihat ada balon juga di sana teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, ada balon warna hijau. Wadidaw, ada yang jatuh teman-teman. Yuhu, ayo kita mencari Spiderman-nya dulu teman-teman. Apaan tuh? Wow, lihat teman-teman. Ayo muncullah Spiderman. Hey! Inilah para pemburu penembak gitu dari Spiderman teman-teman. Wadidaw, lihat kita mempunyai pentong teman-teman. Wadidaw. Ayo kita saksikan di channel Bocil Posang. Wow, lihat teman-teman, Spiderman merah sedang hamil. Wow, ini berapa bulan ini Spiderman? Wow, 2 bulan teman-teman. No. Wow, jangan sampai dipanah oleh Spiderman. Wadidaw. Dua, tiga. Giliran yang ada di hutan ini teman-teman. Ini merupakan taman-taman yang sangat luar biasa. Yuk, wadidaw, ayo kita letuskan yang warna biru. Persiapan, 1, 2, 3. Wadidaw, siap teman-teman. Spiderman, ayo dihajar oleh bocil hitam bosku. Letus, ternyata banyak gagalnya daripada anunya teman-teman. Ayo kita coba satu kali, kita coba lagi bersama Spiderman hamil duluan. Wadidaw, meleset terus. Yuk, Spiderman hitam ini akan meletuskan yang warna apa bosku? Ayo kita mulai meluncur. Wow, tidak meletus. Tidak, lihat teman-teman, ngaltu teman-teman. Ayo kita panah lagi yang warna kuning. Yo, wadidaw. Ayo kita hancurkan lagi yang warna pink. Yang terakhir kita hancurkan yang warna pink teman-teman. Wadidaw. Sungguh luar biasa. Wow, sudah habis semua teman-teman. Balon-balon yang ada di sini sudah dihabiskan teman-teman. Wadidaw. Wow. Ini balon yang sangat banyak sekali teman-teman. Ayo, wow. Lihat teman-teman, Spiderman merah sudah mulai lelah besti. Ayo, berpamitan dulu.